Re glasel. Re vihan! Re garget. Re bell eo ar mor. Ket! Sell aze, ar vag! Re c'hlas eo an oabl, hag ouzhpenn-se n'eo ket an arouez breizhat. Sikour din neuze. Ew! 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 Tut, tut! Ew! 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 Re lous! Dav bezañ divoutin-kenañ. Dav kavout arouez Breizh met hep ober goap. Arouez ar Vreizhiz e Breizh. Met petra dalv bezañ divoutin? Kavout un dra bennak ne deu ket war ar prim pa gomzer deus Breizhiz, met... Met a ro ur skeudenn wir outo. Re, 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 re! Re zroch. Alex, re ziaes da boltrejiñ. Kuit. Respontus! Ne teuimp ket a-benn gwech ebet, hein? Ne zeuio ket ar maout ganeomp morse! Petra zo da c'hounit? Gortoz. Blablabli, blabla, blabla. Ah, sell! Aze. Kenstrivadeg selfie, sed amañ ma Breizh. Priz kentañ, brud vat gant an holl. Petra ken? Tamm gwened toull ebet da c'hounit? Ur vezh! Prest out? Oh ya. Ken ma bro din-me, bro gozh ivez, Kouroukoukou. Kouroukoukou? Ya? Petra kouroukoukou? Stoi, stoi? Kouroukoukou, stoi, stoi? Kouroukoukou, stoi, stoi. Kouroukoukou, stoi, stoi.